Adamo. Ita Civitano. Por. Chi candidato vi intent voce doni. Multai landoi festas natagon. Ili volas electiu registaron de nove en Usono. Oni voĉ donas en mia lando. Ni havas du lando havas registaroin. Lia geavoi est civitanoi Germanio. La presidanto diris fa nenian faros. Nenian commenton. En Usono oni voĉ don en novembro. La registaro donis organizo iom mono ex presidentoi mi esta membro de la nazia asocio.